Mayambu ahanba maktada kanglele pung wari channel gi maikadegi bisok kharapan matara noksari ngasisu agi subscribers nga thabirakpa aseng mathokiba wari ma mayam gi maphamda khudol tamjaraga haiduna puduna laksari wari asi lithok charpa matamda soikiba langkiba kaya yarobasu mayamna nungsibiduna ngakpi haiduna haijari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda saruk yabibo oina adomadomna like amadi subscribe share to birama haiduna haijari subscribe to matamda adomadomna bell icon to su on to biramu mathangi wari thaglapa matamda adomadongi phone da phangnabagi damakta adu diwari si hongnaba tawjaragi wari asi ngasi degina sahi mari muki mamangda asing athokiba wari makhangni matamado lekagi imanaba ramasi luhongba numita thokiba thokdokni matamado imanaba ramasi nupi chelakle haiduna khoisu yamna harau jarami imanaba ramna chelakliba nupi asi khara thapa lamdagini lamadudi pallaroigi aigi lepham asisu pallaroigi masigi damakta mayamna puksel sauna ngapigani asumna nupi chelaklabanina maitai gi hongnabi nong hek nganbaga imanaba ramki mapaga mapandau ka mokhuraga mokhi tawraga nupi asigi mayumda haidokpa satkre adumna haidokpa sakhiba matam asida mokhoi so halaklaba matungda luhongbasi kitang thuna thani gi manungda luhnaba tawsi haiduna nupi mayumna haraklami madugi matamda imanaba ramna sumna haraklami bai nakhoi khara thani gi manungda luhnaba tawsi haraklabanina yum asi semjindaba yaroi aduna nakhoi kitang wabi batare luhongba manung asidi imanaba ramna hairakliba wafam asida aina mo sumna hairami hoini tawraga loire kaino hoini tawrasi kaidangwai dagino yum semba hogadoribasi hekta semba horasi asi hairaga khoisu phagi tawnarami masigi matungda itawramasi luhonggadaba nomit ado yamaktre haiduna aikhoi mari mangada yum kayasi semjinabagidamagta imanaba ramna hairaklami matamduda aikhoi mari manga sanglaka imanaba ramgi mayum asi sunu haiba semjin khojima yamna tawrami asumna sum matam asi sakkibana imanaba luhonggadaba khajikta ngasilakle masigi matam asi dai khoisu taru tanana samna asing asi loina kaktalaba matungda luhongba sanabagidamagta aikhoisi semba saba pumnamak loinare imanaba ramgi luhongbasi aikhoisu asukimatik yamna harau jarami masigi matungda luhongbasu nupi mayumda sanabagidamagta aikhoisi khongsanba horakle nupi mayum asi asum satna sana aikhoisu yaurakpana luhongphamsi mokhoi mayamsu loina sangnakre aisu imanaba amaga aigasi mataida tholaga leplaga leirami ate imanaba singdi mana thokpa adaida phangba yusing thaknaraga makhoisu matam lengkhre masigi matungda imanaba siga aiga leplingai matam masida wari su kayama sanarami adumna wari sana matam asisu hokiba khangaude adumna matam asi asum satkibana numita silakpa haibado oirakle imanaba sinaingonda asum haraklami bai yuthak traga suibani si makhoi gi marakta sangmusira sida sum leibasi ingsilakle asida asum leira sida bai makhoi gi yuthapa marakta sanglaga isu makhoi gi nisa khaiba mayamado taba hainadi aduna sida adum lepasi wari sanaraga leibasi nungaitro imanaba sinai gi wafam asida asum haraklami nungbudi nungai adubu inge tawbanida pukri mapan su nakpanina masidagi sikalakpa nuksidasi yamna ingi adu wairagana mantok manung doina sanglasi mataida lepasi nangsu inglabanina asi hainaraga imanaba asiga iga mantok manungda sanglakle adumna mantok manungda sanglakpa luhongba asisu loirakadawre adumna loiramdaigi matamda aisi mapan thokningle haiduna mapanda tholaklami imanaba asisu mathanta lephore aisu asum lakpa matamda mapan thokpham asi amata leiramde aina khwaitigi ngakliba amana mantop asigi letrinsu amata leiramde aigi wakhalda asumna khalli karinone mantop ama leirabadi letrinsu lepham thoi aduga karino letring amata sadribasina masida soliba bambona si mokhoi lekai gi eram gadaba mande
Asi khana khana isu mapan thokpham asi koithi thirami adabu aina thiba yaba thiraba matungda mantoba sigi makha thangba sarukta mantoba sigi pukri taba loklam ama lei loklam asi yamna sawi aisu loklam asigi kuthaba sida khara kumtharaga mapana se thoklage haiduna khalli adumna khara kuthaba loklam leiba maike domda aisi mapan thoklami adabu loklam asi asuki matik yamna sokpa haibadu oikirami aina ahanba uba matamda loklam asi lagi sakina khara gumbadi lairam gadra haiduna wakhalda khanki adabu tangai phadana mapan thokpa masi leidaba maramna maduda thoksimba takhirami adum aina mapan thoklingai matamda aigi sasi khanghotana tu yamna sungkiba ama phawraklami samasi su sapsap hekta yungkhali mafam marangdi amata khangdana adabu aina mapan thoklingai matamda pukri thangba maike domda yengthokluri adumna pukri thangba maikeida yengthokluba matam asida mandokina kandeki thandorakliba maingal aduda yamna mayek singnadi udabida mami sami khara khara uba horakle pukri adugi kasil thangba saruk aduda kanagumba amana tapna tapna phawgalaklaga iroiraga sanaribadu aisu uthoklure madu uruba matamda aisu karino haiduna wakhalda ngyaktangdi khalli karinoda numidang sitabu iroibaga yauraba sala natragana kolik takhibada phangdabadagi thiriba sala aibu haipetang changsilaga yinglubana phadoiba sala asi khana khana aisu pukri mapana duda haipeti kumtharaga yingni adubu aina pukri mapanda kumtharaga yingba matamda ngasai aina loklamdagi ukiwa saktam madudi leiramdre adumna leiramdaba matawasida aisu isase karinomadi phawba horaklami aisu ngaktangdi wakhalda samamnaraga leplammi aina adumna leplingai matam asida pukri mapandagi sikalakliba nungsidasi hanadi ayingba sitlambani adabu aina hujiktangi mamangda lepa matam asida ayingbana isada thinglambadagi nungsid asabu yoksilaklami aisu nungsid asaba thinglapa matam asida samna asi sapsap hekta yungkhalli aisu yungkhalakliba samna tu pumnamak asi loina aisu nantharami adumna nanthaba matamda pukri mapala sidagi aisu karakle adumna karakpa matamda aigi tongthangba saruk asida kanagumba amana engonda nungtum masa masa gumba amana thom thomduna lakpagi matawa matawraklami adubu aidi kaya hena thoidokna hinjana isasi kibadi phawrudi maramdi luhongbagi mi mayam ama leiba maramna asumna isu ngasai aina leiminaramba imanabadugi manakta sangsilli aduka imanabaduda thokriba wari pumnamak sing adu loina tamba matamda imanabaduna asumna haiраklami hoini madugi loklam adu haipi yengba matamda laigi loklam sumali nang suberani aduda mapan thoksiluri badubu aidi kanana khangnige mafam asi laigi loklam oiramdaba su yai haidana isu mapal thoklubani adubu maduda hek mapal thokluba matamda ai sasi karinoma itaw tawrakle masigi matungda ibanisu wafam kaya ma hainarami madugi matungdagidi luhongba sisu loisilakle loisilabani na luhongba si mamanaba singa pulap borga pulap halakle ain adumna gari tongna lakpa matamda aigi tongthangba sarukta kanagumba misa ama adum phamlaga leibagi mataw ama aigi wakhalda khalaklami samna asisu mafam marang khangdana sapsap hekta yungkhalaklami maramdi amata leitana madugi sumathakta aigi humanga si mafam marang amata khangdana pungkhada kaba horaklami asumna wana isu imanabagi mayumda yaurakle adumna yaurapa matamda bor mamanaba singi sana thaknaba langliba mayam adu aisu imanaba singa ngihakti pullaga wari watai kaya ama sanarami adumna isu tawrakliba mataw kaya asida isase karinom itaw tawraktuna isu yumda kitang thuna hallage hairaka imanabagi poyeng asi pithoklamle adumna pithoklabanina aisu yumda halakle yumda halakpa matam asida aigi tongthangba sarukta kanagumba misa amana sorokta tapna tapna innarapagi mataw ama tawraklami adumna tawrakpa asida tongleitholaga yengluba matamdasu kanagumba amata lakpu uramde adumna lakpu utaba asida isada singnabasu asumasum hengalaklami aigi lawai asisu bambang hekta sagalaklami karinoda isasi sagalakadoriba haibadura
Laibak asisu bang bang mai hoba makai sagalakli. Asi khana khana isu ishasi satpasu yamna wasilakli. Hairang isu satpa wana yum phaude isu usina sina yamna wana yorakli. Aina yumda yarakpa matamda isanupina ingonda isangamdabara haidun hanglaglami. Aisu isanupida asum naiki. Abe ima hoi leitabra. Ai isasi karino mai taurakli. Ima do kitang thuna kauraklo. Aigi wahi asida isanupisu ima si kitang thuna kauruge hairaga thangnabagi idom chawhaida satkirami. Aduda isanupina kauba maramna ima su lakle. Adumna imana lakpa matamda aigi laibak asi paiduna yeklami. Adumna paiduna yengba matamda aigi laibak asidi mai hogduna sagalaklami. Adumna mai hogduna sagalakpa matamda isanupiga imagana yamna kana hotnaraga isi takthokpa nanthokpa tawraklami laibak asida. Adumna tawrakpa matamduda isu ngasai aina thengnarakliba wari pumnamaksing ado ligi haiduna khalambani. Adubu isana khalapa maramna wari libaga loina kauri. Adumna isu sakti kitang saraga tamthanaba tawrage hairaga sak kitang doirabasu saraga tumkige khalaga isu sak kitang doirabasu sarami. Adumna sak saba asi hektokiba matamda aisu litrin changna ngami. Adumna litrin asi sangya haiduna imada hairanglaba matungda maningthong lomda laklami. Aisu akhoi maningthongda leiba syntax tagi ising ado kalli. Adumna ising ado kanba loiraba matungda litrin tamna laklami. Akhoi litrin asi akhoi maningthongdagi kitang sangna satli. Maram asina litrin tamna lakpa matamda khutta toslai amadi pairaklami. Adumna mai asi aina kaptana lakpa matamda litrin asisu yaurakadore. Aina adumna litrin yauramdagi matamda litrin adumda mai asi kapsinduna yengba matamda litrin gi mamang chapsana nupi amagi saktamda matung ontholaga masamado makhada soro semba makai sabyungna leplibado ain uraklami. Madu urupa matamda idi ahanbada khamprek khanglami. Adogi matungda mangda lepliba nupi asi kanano karino haibadi aisu khanjilupa tawdana toslai asi kapsilami. Adubu mai se aina kapsilaga yengba matamda nupi asigi masasi amata ugi phangkhidre. Aduga amuksu mai ase aina nakanda thaidoklaga kapa matamda ngasaigi phibamduga sapsana nupi asi taba horakli. Aisu tawriba matau kaya asing asida isasi kibana khongpham asi masi lengba ngamlamde. Adumna tawringai matam asi maktada aigi mangda lepliba nupi asi mamai tapna laithoraklami. Adumna mamai laithorakpa matamda aisu isapumba karino matawkre kibana. Adumna leiringai matamduda nupi asi mamai tapna laithoraklaga ai tamna paisilaklami. Matamduda isu ima haina yamna kana lauramlaba matungda gyan manglaga adumak takre. Aina gyan tarakpa matamda imana isi yamna kupthana senarami. Aina mikap tholakpa matamdadi baba su laklami. Baba na ingonda hairaklami. Ibungo kaidawa yaurage wari pumnamakto tamo. As baba aina letrinda sangge haiduna tawba matamda letrin sangbada punaba ising ado isu kalaba matungda asum sanglakpani. Adubu akhoi letrin asi yamna susukpa maramna kitang su lapana aina tapna lakpa matamda letrin thangba domda mai asi kapsinduna yenglure. Adumna mai kapsinduna yenglupa matamda nupi amagi saktamda tung onthoklaga masamana asi laibakta soro semba makai leplami. Madu urupa matamda aidi sasi kibana karino matawkre. Adumna nupi adugi mashaduda isu mai si kapsamba matamda karisu hena mami si tabu uramde. Adumna tawriba matawaduda nakanda amuksu mai ado amuk kaplaga yengba matamda nupi ado ngasai aina ukiba saktam aduga sapsana amukasu lairami. Adumna kina leiringai matam aduda nupi asi tapna mamai laithorakle. Adumna mamai laithoraklaga ai tamna paisilaklami ikhang khangogdana. Matamduda isi gyan adum mangaga takre. Aina gyan tarakpada sumaina sum tawramliba asini. Aigi wafam asida babana mosumna hairaklami. Oh farese hojikti yamna matam asi thengle
hayeng nonganbaga maiba ama kauraga lai khoram thoksi asi hairamlaba matungda babasu tumtharo hairamlaga mahaksu mahaki kaada tumba sangkhri ima su dumangai mahaki kaada tumba sangkhri adumna isu mafam marang khangdana adum tumthakri aina tumthakhiba matama simaktada karisu hena thoidona torakti ahingi pung ama makhai tarakpa masigi matama sida ai isa pumba humang kangba horaklami aisu humang kanglakpa asida mikap tholaktuna aigi wakhalda asumna khalaklami karinoda aisi ngasai isa pumba thak thak nikhiba taine aduga karino maisi somata laklamdi karino toriba sibo masigi numit asida asi khana khana aisu isa pumba longlaga tumlammi adumna aisu nakanda seplaga tumge haiduna aigi phamungki mamang thangba sarukta mai asi leitholapa matamda aigi phamungna leiriba mamang thangba saruk haibadi phamungki phamang asida karino khangdaba musinmuba ama matum taraga sabyunglaga phamlibado ain uraklami aisu tawriba mataw asida karino khalaga wakhalda haifeti khalli karino asida mamangda phamboi kariboi tawriba posak ama leiriba si aiba amuktangdi yengsira asi khana khana isu kangkhala si haipher haidoklaga yinglui adumna kangkhala si haipher haidoklaga yingluba matamda ngasai ainu ukriba nupi duga sap manana handa mukti nupi asi aigi phamangda phamlaga leirami aisi tawriba mataw asida haiphethi ngaksa naraga yingduna leiringai matamda aina sumna haiki ei nang kanano ngasai daga ingonda nangna yeliba mayam asi nang kanano aina adumna haiba matamda nupi asi phuk hogalaglaka koisa chatpa horaklami aigi phamang asida aisu tawrakliba mataw asida lawai liton sakhiba hemanbana ima haina yamna kanna kaurami adumna yamna kanna kauba matamda ima su sinsilaklami imana sinsilakpa matamdadi aina hojikta uramba nupi adusu ukidre adabu adumna imana sinsilapa matam asida aikoigi tinthak thangba mathakta gorong gorong hairaga karigumba posak amana satpaki mataw ama pedrek pedrek haiduna mokhola sitaraklami adumna tawrakliba mataw kaya sing asida baba sumasada karino hairaga khalakpa mali babana su akoibado kuyeng yengba horaklami tawriba mataw asida aikoi imung manunggi miyoi singsu loina kinaba haibado oikirami asumna aigi inakta aikoi imung manunggi miyoi singsi pulap leire thaumai amasu imana su khalakle adumna thaumai ado su khalakpa matamda tawrakliba mataw mayam masidi amata tawrakhidre asumna nonganba phau aikoi si yamna wana khanglami hek nonganba matamda babana maiba ama kauraga aikoi da tawrakliba mataw mayam asi yenghalami adumna yenghanba matamda maiba sina sumna hairaklami ibung onupa masa asina lamlaima ongnairore migi laifam kankraba mafamda mana amang asoi toksalure maram asina amang asoi tawriba mafam jagada satlaga kari karino laigi tawdaba yadaba thau kharasu tawdaba yaroidri asi haraklaba matong asida baba ka imaga nasu mafam maduda satlaga lai khuramnaba haikirami adumna maibadunasu laigi tingi khurambada sangadaba potlam singadusu loina haraklaba matungda ngarang aina mapan thoksingkhiba mafam imanaba ramna luhongkhiba mafam mandoptogi loklamda babaga maibaduga satlaga lai khuramlami madugi matungdagidi engonda tawrakliba mayam asi karisu hena thoidokna tawrakhidri adubu matamduda ingonda thengnakriba mayam ado ai ngasing asimaksu pakna kauba ngamde tawriba mataw kaya singado wari huna tamba matamda kidabagi wani adubu isa isada thoklaba matamda khaktada kiba phaurakani matamduda isu kaya kan hena thoidokna kidaba misak haibado oirami laigitingi maramda adubu isada hakthingnana thingnaraklabanina aisu akiba si phaurakle madugi matungdagidi aisu mapalipan thokpasi lamhang tumhangda pangthokta thokhidre mafam marang khangdana asumna wari asi matang asida losinjare karigumba wari asi nungaibiba taragadi like amadi subscribe share tobiram haiduna haijari aduga mana adong isada thokpa asengba wari sing lebiragadi aikhoina pithok sariba whatsapp number asida thabiraknabani singjari
Ngasigidi kainanaba yathang nijari. Mathanggi warida amuk thingnarasi. Ima leibakna yaifare.